C'est l'heure où l'île d'Émeraude quitte sa robe verte pour un manteau aux teintes chaudes et orangées. Les eaux noires et profondes de ces lacs prennent alors des allures de miroir sous les derniers rayons de soleil de l'année. Ici, l'automne apporte avec lui ses vents glacés. Mais ils sont loin de refroidir pour autant ces deux amis irlandais. Ça a l'air froid. Ça va être un peu dur. Mais on devrait survivre. Prêt pour un plongeon matinal. Un 1,5 km dans une eau à 7 petits degrés, avec pour horizon les montagnes irlandaises, encore indécises sur la saison. Ça fait du bien. C'est rafraîchissant. C'est merveilleux. J'aime ce changement dans la météo, ces couleurs. C'est revigorant cette eau glacée, on se sent fort. Et surtout, ça donne faim. Pour reprendre des forces, il y a un légume dont les Irlandais raffolent à l'automne, la citrouille. Bien cachée, au milieu de ces immenses feuilles vertes. Pour les trouver, il faut de l'expérience. 10 ans que Tom Dillon les cultive. Oui, c'est difficile de les trouver. Elle joue à cache-cache, il faut être méthodique, et je vais bien finir par toutes les avoir. La saison vient tout juste de commencer. 20 000 citrouilles doivent être récoltées en un tout petit mois, pas plus. Personne ne veut manger des citrouilles au repas de Noël. On est en octobre, c'est bientôt Halloween. C'est maintenant qu'il faut les cueillir, les couper et les vendre. Merci. Alors forcément, en octobre, toute la famille se met à l'heure d'automne. Tu veux que je t'aide? Il faut que tu l'attrapes par en dessous. À seulement 2 ans, la petite Shoshana a déjà sa saison de prédilection. C'est quoi ta couleur préférée? Orange. Orange? C'est bien, ma fille. On cultive ici depuis des centaines d'années dans la famille. C'est important de montrer à Shoshana comment on fait. Et peut-être que quand elle sera plus grande, elle reprendra la ferme et elle fera pousser des citrouilles, elle aussi. Une histoire de famille pour Tom Dillon et un moment en famille pour les clients qui se pressent dès maintenant dans les allées des champs. Laquelle tu vas ramasser? Mais celle-ci, elle n'est pas encore déguisée. Pour trouver la citrouille idéale pour Halloween. Le petit aussi est une citrouille. Regardez, on va d'abord peindre les citrouilles, puis on va mettre des gommettes dessus et ensuite on les creusera pour Halloween. Avec ma maman, on va fabriquer des citrouilles qui font peur. Et le secret pour réaliser une bonne citrouille d'Halloween? Qui veut voir comment on creuse une citrouille? Tom Dillon le partage facilement. Lui a découvert cette tradition à l'occasion d'un voyage aux États-Unis, une coutume plus irlandaise qu'il n'y paraît. Il y a des milliers d'années, les Celtes creusaient déjà des légumes pour Halloween, des navets. Et puis ensuite, quand les immigrants irlandais sont partis aux États-Unis, ils ont découvert qu'il y avait ce légume, la citrouille, qui avait une jolie couleur, qui était facile à découper, et déjà creux à l'intérieur. Alors ce petit bonhomme-là, je vais lui donner un air perplexe. C'est une citrouille perplexe à cause du mauvais temps irlandais. Entre 2 averses, les forêts se préparent elles aussi à Halloween, parées de feuilles jaunes et oranges et prêtes à accueillir fantômes et esprits. Des histoires qui font peur, ces 2 septuagénaires en ont plein la tête. Ce pont est hanté par le fantôme d'une dame qui s'appelle Sarah. Peut-être qu'en ce moment même, elle est dans les arbres et qu'elle nous regarde. Mais je ne pense pas. Des légendes d'automne, comme ce puits, tapissé d'or à cette saison. Mais son vrai trésor se trouve plutôt dans cette eau cristalline venue d'une source souterraine. Ici, on raconte qu'elle réalise les vœux des promeneurs. Si une femme boit une gorgée de l'eau de ce puits, dans cette louche, et si elle lance 6 pièces dedans, elle sera mariée dans l'année. Moi, j'ai demandé ma femme en mariage ici. Ah bon? Mais tu ne m'avais jamais dit. Hé, j'ai une vie privée.
Quiconque fait un vœu aujourd'hui sera donc exaucé avant l'automne prochain. Juste le temps pour l'île verte de revêtir toute une palette de couleurs qui contrastent avec son surnom, mais qui la rendent encore plus majestueuse.